Hello, duhdawtmi nu le pa, u le nau nan zatein ka channel hmin in nan kutnem ka lo kai sal. Tuizan khal Bible bung cang siarnak kan nei sal ding, Semtirnak bung 8 pum kan siar sal pei aw. Tilik cemnak kan siar ding. Pathian cun Noah le amah thawn lawng sung ih a ummi ramsa tinkim cu a thei ringring. Curuangah leilung tlunah thli a hranter ih tidai cu a kang vivo. Leilung hnuai ih tipi ihsin a hung putmi tidai pawl le van ihsin ruah a rung surnak vantukverh pawl cu an kharpit aw thluh. Vanruah a han ih tidai cu a kang vivo. Ni 150 hnuah tidai a ṭum deuhdeuh ih thla sarihnak ni 17 ni ah lawng cu Ararat ram ih tlang parah a tang. Tidai cu a ṭum deuh vivo ih thla hranak ni 1 ni ah tlangzim pawl an lang. Ni 40 hnuah Noah cun lawng ih tukvirh a ong ih tlangak pakhat a thlah. Tlangak cu a ra kir lo, leilung par ih tidai a kan thluh hlan lo a suk le a so ah a zam rero. Cule Noah in tidai a kang ngaingai maw ti thei dingah thuro pakhat a thlah. Asinain tidai in leilung a khuh thluh lai thotho ruangah thuro cu futnak a hmu thei lo. Cutikah Noah cun a kut a hei suah ih thuro cu lawng sungah a lak sal. Ni sarih a hngah hnuah thuro cu a thlah sal. A cuih zanlam ah thuro cu a ra kir ih a hmur in olive thinghnah hring a rak thiar kha Noah in a hmu. Cutikah tidai a kang ngaingai zo, tiah Noah in a thei. Cun Noah in ni sarih a hngak sal ih thuro cu a thlah sal lala. Cuih ṭum cu a ra kir sal nawn lo. Noah kum 601 a ti kum, thla hmaisa bik ni 1nak ni ah leilung par ih tidai cu a kang thluh. A lawng khuh a ong ih a zoh tikah leilung a ro thluh kha a hmu. A thla hnihnak ni 27 ni ah leilung cu a ro ngah thluh. Cutikah Pathian in Noah hnenah, "Na nupi, na fapa pawl le an nupi pawl thawn lawng sung ihsin suak uh. Ramsa hmuahhmuah, vate in zuat sumhnam le a vak theimi hmuahhmuah tiangin hruai thluh awla leilung parah an ci zai in pungzai hai seh," tiah a ti. Cuticun Noah cu a nupi le a fapa le an nupi pawl thawn lawng sung ihsin an suak. Cun hramlak ramsa siseh, in zuat sumhnam siseh, vate le a vak theimi hmuahhmuah tiangin anmah an phunciar a burbur in lawng sung ihsin an suak. Noah ih thawinak. Cule Noah cun Bawipa ih hrangah biakṭheng a don ih a thiangmi ramsa le vate tla phunkhat in pakhat ciar a lak ih meisa biakṭheng parah Pathian hrangah mei-ur thawinak a tuah. Noah ih pekmi rimthaw cu Bawipa in a theih tikah a thinlung in, "Minung ih thil tuahmi ruangah leilung cu siat ka serh nawn lo pei. Minung cu an no lai ihsin ṭhat lonak lawnglawng an ruat ti ka thei. Sikhalsehla atu ṭum bangtuk in ziangtik hmanah a nungmi pawl ka siatsuah nawn lo pei. Leilung a him sung hmuahhmuah thlaici tuh caan le rawl lak caan a um ding, khuasik le khuahlum, fur le ṭhal caan a um ding, sun le zan a um ding ih a cem nawn lo pei," tiah a ti. A thu a siartu a ngaitu kan zate parah Bawipa Pathian in a thar in thlaw in suah hram seh. Amen.